Cairde Teo gagru Laethanta teaghlaigh le couple of blian tíocht le seans a thuirt na páistí teach amach le chéile agus seans a thuirt na hismóirí teach le chéile beidir dúirt le chéile agus suppose cuideann sé leis an phobal a thógáil. A cumáile sin ar maidin bhí péasa a gine ar maidin ag an Páirt Lúchlása nuair a bhfuil páist leis na himóirí péal agus na mánaíochta agus fiú bhí capta níos an aireann comógaíocht agus péal na mánan cumáid cumáile líorthaid leive, so is teist just na páistí suppose bualadh le na chuid léicre. Lá oscail sin na condaí an seo aniu agus tá sé éit maid an lucht leanna teachtasteach agus ag féidir na siomra féistis agus ag féil na autograph agus leithead. Is mé sé Simón O'Doherty, is mé sé cool baire i mna Armagh abu. Is mé sé Pádraig O'Brien, Imriam le Ardwatha agus Fort Hill. Is mé sé Ian McFarher agus Imriam le Watha agus Ardwatha. Is mé sé Martin McNeas, Imriam Anachmór agus Ardwatha. Seo an picnic Charlie ag Áhain rud a tamas a dhéanamh le couple bliain agus bíon anrathair is bra leis na páistí just deise ail teacht amach béalaithe faoin spéir tá an táid airglainn inniu mar eall ar naimseir agus a bhíonn ahanúir tá ceann deanta gan ní a bhíon aimseir linn, so rud mai atá bíon picnic acu sin bíon cluichí acu in é, so bíon crack mai ar lá mar seo. Sian táhachtach Laethanta mar seo a bheith an do páistí le go bheice siad gur teanga bheo bríomhairí an Gaeilge agus tá seans a thuirt na teaghlaigh a bhfuil Gaeilge agus bháile a thuirt le chéile agus seans a thuirt dóibh cinál pí cracah agus cóúidir a bheith acu le na chéile. Is fiú Laethanta mar seo a bhí agén rifha ach le coppla bliain anuas tá picnic agén bíon campa saoirú ar bon ag scafte Cairde Teo agus na rudí sin tá siad aonanta táhachtach donna páistí bhí ábalta an Gaeilge a cleachtú taobh muid an scoil. Tugann sé andóthas dú le rinseoid grúpaí ag rí ar son na teanga is jazz go bhfuil takeíocht an teanga fiú ó phobal na Gaeilge agus phobal a bhéarla cumáid, so is jazz go bhfuil ba an agus tá sé tábhachtach gur muid ag rí thar an cultúr an cumáid, so bhí sin tábhachtach mar timbealathes.